Joseph Cassem, une trajectoire poétique improbable par Christian Ronceman. Le philosophe et poète allemand Hölderlin disait « La poésie est un jeu dangereux ». Il me semble qu'il eût été mieux inspiré de dire que la poésie est dangereuse pour celui qui la vit comme pour celui qui la reçoit. Autrement, elle ne serait pas. Tout au plus un truc de court, un trait d'esprit ou un sonnet de précieux pour passer le temps, et se faire bien voir, s'afficher davantage. Ce n'est pas ce que fait Joseph Cassem. L'antipodiste Cassem est totalement aux antipodes du cliché poétique et de son auteur. Pour lui, et c'est d'une telle évidence, la poésie est un jeu dangereux. Il ne s'agit pas d'un jeu pour se divertir, être autre, mais bien un jeu qui entre dans le jeu dangereux pour le coup de l'exploration du jeu. Celui qu'on répugne souvent à regarder. Et si tant est cela que l'embarrasse, et dont on ne peut qu'en douter, Joseph Cassem met son jeu à l'épreuve de l'outre-conscience. Ce chemin est rude, escarpé, violent comme toute initiation. Mettre son jeu en jeu pour s'avérer être un exercice extrêmement casse-gueule. Il va dans ce recueil taillé au scalpel entaillé le plus profond de son invisible de frappes chirurgicales ciblées. Plutôt que de se soumettre à un sempiternel et ressasser « Connais-toi toi-même et tu connaîtras les dieux », il opte pour un « Oublie-toi toi-même et tu verras le Dieu qui est dans ton outre-conscient ». La ligne poétique de Joseph Cassem est une trajectoire improbable, une ligne sans cesse brisée à la recherche d'un corps perdu, le sien. Un corps qui rassemble sexe, rage ou émotion vive, brutale et sublimation des deux. Pas facile. Mais Joseph Cassem ne se dégonfle pas. Il n'est pas de ces poètes au vers de mirliton bouffi de prétention. Il ne fait pas de la poésie, ne fait pas dans la poésie toute considération scatologique mise à part, ce qui ne l'empêche nullement de déféquer une écriture eschatologique dans la recherche des fondements derniers et premiers de l'amour. Cet amour qui n'est pas un cri qui vient de l'intérieur, comme disent les midinettes de la poésie. Mais il est bien un cri qui bouffe, certes, un cri qui bouffe tout l'intérieur. Un cri qui ne parle pas au faux cul, mais qui parle du cul sans ostentation, à la fois comme sujet et objet de l'examen chirurgical. Joseph Cassem va donc acérer sa plume pour mieux lacérer, en la trempant dans l'encrier de la semence éternelle comme une guirlande d'un perpétuel retour. Le sexe et l'amour se conjuguent dans des cul-de-sac, une fuite en avant comme une goinfrerie. La brindille fragile à la voix brisée n'en a pas moins d'épines. Dans la brèche ouverte, la plume raidie par la montée de la sève retrouve le chemin des sillons encore ravagés du stupre récent et à venir. Dans l'ombre des draps humides, l'amour veille, l'amour guette, l'amour épie. À l'affût, l'amour est comme ce troisième homme, l'agent secret qui fait et défait les relations. L'amour fait bien plus peur que le sexe. La brindille sans cesse oscille entre murmure et hurlement, mais les deux font mal dans la jouissance d'un étrange bonheur, transfiguration de la guirlande éternelle. Le hurlement de la brindille qui vrille le cœur de Joseph Cassem. Et puis, comble de la tragédie, il y a cette impossibilité de donner ce gage d'amour indexé à la condition sociale dans une douleur incoercible, imperceptible. Ils ont 1000 ans et les deux corps brisés en témoignent. Le désir fini subit le viol de la société de bon ton qui se complaît dans une vulgarité, une obscénité qui donne à vomir. Le statut social interdit l'amour fait de sexe et d'âme, réduit aux conditions viles du déshérité celui que l'on hait, celui qui n'a aucune prétention à avoir. Même le désir d'aimer lui est proscrit. Aimer par amour de l'amour, tu n'y as aucun droit, salaud de pauvre. Le scalpel de Joseph Cassem devient à ce moment un outil d'une infinie précision, jusqu'à disséquer, autopsier son être en entier, morceau par morceau, organe par organe, jusqu'à ce que seul reste le cœur sanglant sur la balance du légiste de la société légale. Et à la tragédie de la solitude s'ajoute celle de l'isolement. On dit qu'il y aurait des camisoles de force pour incarcérer ce cœur qui veut toujours battre. Cœur n'en déplaise à tous les psychopompes qui continuera de battre éternellement au fond de l'enfer. C'est une ode chirurgicale de l'amour, belle et effrayante que nous offre Joseph Cassem, une ode bouleversante de l'amour où corps, psyché et souffle se conjuguent dans le hurlement d'une brindille qui frémit au cœur des ténèbres. Christian Ronceman, mars 2017.